ลอยกระทงทำไมลอยกระทงเพื่อบูชาลอยพระบาทที่ริมแม่น้ำนามทีลอยกระทงลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยได้หรือลอยนั้นเริ่มจากที่ใจของเราวันนี้เป็นวันธรรมสวนะและเป็นวันสุดท้ายของวันลอยกระทงสาธุชนพี่น้องคงได้ทราบแล้วว่าลอยกระทงมีความเป็นมายังไงเป็นประเพณีดั้งเดิมมีมาตั้งแต่สมัยนู้นในทางพุทธศาสนาก็มีเรื่องราวว่าลอยกระทงนั้นนึกถึงตอนลอยถาดที่พระโพธิสัตว์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหน้าริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาหลังจากเสวยกยาหารที่นางสุชาดาได้ถวายความมัทุปายาตแล้วทรงเสวยเสร็จก็ลงอธิษฐานจิตลอยถาดว่าหากเราจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธญาณขอให้ถาดจงลอยไปตามทวนกระแสน้ำโดยธรรมชาติถาดหรือภาชนะที่ลอยก็จะลอยไปตามน้ำแต่ภาชนะถาดทองนั้นลอยเป็นกระแสน้ำแล้วก็จมลงไปในพื้นบาดาลพญานาคที่นอนอยู่ใต้บาดาลสะดุ้งเปลี่ยนว่าอ้าวพุทธเจ้าตรัสรู้อีกแล้วนอนยังไม่อิ่มเลยที่มาก็ถือว่าเป็นการลอยถาดเพื่อบูชาเรียกถึงวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อีกแนวหนึ่งก็ทราบว่าพญานาคได้ขอให้พระพุทธเจ้าได้ประทานรอยพระบาทที่ริมแม่น้ำนามานาทีเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของเรานาคภพฉะนั้นในความหมายจึงมีการลอยลอยพระกระทงเพื่อบูชาในความหมายปัจจุบันหลายที่มาก็มีการลอยกระทงเพื่อบูชาคงคาในพูดถึงกระทบสิ่งแวดล้อมหลายคนถ้าเอาเป็นพวกโฟมเป็นอะไรกระดาษบางทีก็ทำลายสิ่งแวดล้อมเหมือนกันปัจจุบันก็มีการพัฒนาออกเป็นใบตองกล้วยแล้วก็ทำนมปังก็เป็นลอยน้ำได้เป็นอาหารปลาด้วยแล้วก็แยกสลายได้แต่ยังไงก็ตามวันธรรมสวนะประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนั้นล้วนที่จะเป็นเหตุขัดเกลาหลวมล้อมจิตใจของคนไทยชาวพุทธหรือคนยุคใหม่ได้เรียนรู้และประเพณีวัฒนธรรมนั้นก็เป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตแบ่งปันวิถีชีวิตความเสียสละเพราะว่าการลอยกระทงนั้นทุกคนก็ต้องมาเตรียมกระทงมาเองหรือว่าปัจจุบันตามวัดก็ทำกระทงเพื่อขายรายได้สำหรับคนไม่มีเวลาที่จะทำกระทงเองก็อาศัยได้โดเนททำบุญกระทงแล้วก็น้อมใจเพื่อเป็นพุทธบูชาสำหรับวัดศิลปารามแมนเชสเตอร์ที่จริงก็จะจัดภายในวันอาทิตย์จะถึงแต่ติดภาระหลายงานก็เลยเลื่อนเป็นลอยกระทงที่24พฤศจิกายนวันอาทิตย์24พบกันที่แมนเชสเตอร์เจริญพรโยมนุจรีจากสวิตเซอร์แลนด์ฉะนั้นลอยกระทงในของวัดศรีนั้นก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่เช่นนักมวยไทยบ็อกซิ่งทักษิณสยามแคมป์คุณครูโทนี่ก็ให้ลูกชายสเตเฟนพร้อมทีมงานมาโชว์ไทยบ็อกซิ่งที่แมนเชสเตอร์ที่วัดแล้วก็มีการประกวดนางนพมาศมีการอาหารไทยในครั้งนี้ก็เป็นเทศกาลที่จะส่งเสริมและที่สำคัญของวันนั้นก็จะมีการถวายผ้าป่าแล้วก็ถวายรูปหล่อรูปปั้นหุ่นชี้ผึ้งในหลวงรัชกาลที่9และในงานนั้นได้รัตนานิมนต์ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมกิติโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวากรุงเทพมหานครและประธานสงฆ์วัดศรีนครินทรวรารามประเทศสวิตเซอร์แลนด์และท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณเจ้าพระพุทธทิพย์กรุงลอนดอนมาด้วยพร้อมที่สำคัญมีโยมเจ้หมวยโยมเจ้หมวยก็มีน้ำใจชวนพี่น้องลอนดอนมาประมาณรถบัสหนึ่งจากนั้นก็จะมีญาติโยมมาน่าจะเป็น100 คนขึ้นไปดังนั้นทางโรงทานวัดศรีตารามก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วก็ที่สำคัญถือว่าทางเข้าวัดเป็นทางลาดยางมีความสะดวกสบายเจริญพรตอนเช้าโยมราตรีพิงสุสานโยมนุจรีจากสวิตเซอร์แลนด์ได้ลอยกระทงเราได้ทราบประวัติความเป็นมาว่าเป็นโอกาสวันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งบทเพลงก็สื่อเป็นธรรมะบทเพลงในลูกทุ่งหรือว่าธรรมะในบทลูกทุ่ง
ช่วงนี้ที่โบตันอาจจะหนาวนิดหนึ่งนะโยมหนาวที่อังกฤษตอนนี้ประมาณ5-6 องศาแต่ที่อื่นอาตมาก็ไม่ทราบนะแต่ตามที่ทราบว่าตอนนี้สภาพอากาศในยุโรปเปลี่ยนแปลงดังนั้นเรื่องลอยกระทงญาติโยมก็เราก็เป็นประเพณีหนึ่งที่จะนำมาเล่าเรื่องราวสืบสานวัฒนธรรมลอยกระทงไทยเขาเรียกว่า is a Thai festival celebrate annually throughout the Thai and nearby country the significance and like a southwestern Thai culture Lao ฐานlike Cambodia the name could be translated to the to frost return versus or lamb and come from tradition making katong or the decorate baskets with the other temples in the river. Many ties with the katong to thank goddess, water and river, goodness, katong. นะแล้วก็แม่นคงคา This festival traces origin back to India ลอยกระทงไทยลาวเบอร์มา and Malaysia San Imama and also the China Miss and Sri Lanka Cambodia and China เป็นความเป็นมาของกระทงนะอันนี้ก็นำมาเล่าเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์ว่าลอยกระทง Festival takes the place on evening of the full moon of 12 months in the tradition Thai calendar. This to access the date of the festival change every year. In the Western calendar, usually fall in the month of November. In Chiang Mai, festival lasts 3 days and 24. In Thailand, the festival is known as Loi Krathong. Outside of Thailand, this festival celebrates under different names, including Myanmar as the Sri Lanka in full moon Poya, China Western Festival, and Cambodia Bun Om Chok. ฉะนั้นในเรื่องของความเป็นมาของกระทงก็ถือโอกาสนำมาเล่าเป็นเรื่องราวสารว่าลอยกระทงได้ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะลอยอะไรสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้ออกไปฉะนั้นลอยกระทงนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่จะนำมาเป็นสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามนะของพี่น้องชาวไทยนะลอยกระทงนี้เป็นประเพณีมีมาตั้งแต่โบราณไม่ปรากฏฐานหลักฐานชัดเจนแต่มีความเป็นมานานนะประวัติที่สุดก็คือยศในล่าสุดของเราที่ทราบกันก็คือในยุคคนไทยคุ้นเคยมากคือนางนพมาศนะลอยกระทงเป็นเรื่องเล่าที่สืบเอากันมานานแสนนานนะในเรื่องของนางนพมาศก็มีการประกวดในสมัยสุโขทัยนะฉะนั้นในเรื่องราวที่สามารถหาข้อมูลได้ทั่วไปเราก็สามารถที่จะมาเช็คได้นะลอยกระทงเป็นประเพณีที่พูดยังไงว่าในวันพระจันทร์เต็มดวงช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่งนะประดิษฐานแล้วก็เอาธูปเอาเทียนดอกไม้เอาเงินเหรียญใส่ในกระทงเป็นเดือแพรดอกโปรยแล้วนำไปร้อยตามนั้นไปสู่ตรงความเชื่อนะก็ถือว่าลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยอันนี้เป็นความเชื่อแต่ก็เป็นไปเพื่อความนะพัฒนาชุมชนขัดเกลาจิตใจพูดเป็นภาษาวิชาการว่าลอยกระทงเฟสติวัลที่ก็เป็นประเพณีที่ขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยนให้รู้จักแบ่งปันรู้จักให้และรู้จักยอมรับผิดขอขมาลาโทษเราใช้ประโยชน์จากแม่น้ำทำความสกปรกของแม่น้ำเราก็ต้องขอขมาลาโทษแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมและในประวัติที่กล่าวในเบื้องต้นก็คือไว้บูชารอยพระบาทที่แม่น้ำนำมานาทีนะที่ทางวัดศรีก็มีรอยพุทธบาทพอดีจำลองมาแล้วก็มีพิธีอะไรที่จะเป็นขัดเกลาจิตใจชุมชนนะพี่น้องญาติโยมประเพณีทุกอย่างนั้นเป็นขั้นพื้นฐานทั้งรวมทั้งเสียงเพลงดนตรีวัฒนธรรมเหล่านี้ล้วนขัดเกลาจิตใจที่ชุมชนให้คนได้มีความสุขมีทางออกเวลาที่ทุกข์ยากเวลาที่ลำบากประเพณีวัฒนธรรมเสียงสวดมนต์ภาวนาก็จะเป็นเครื่องประคับประคองใจให้ชื่นใจหรือให้ประคองอยู่โดยเฉพาะบรรยากาศเมื่อ 2-3 วันที่แล้วตมาไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปร่วมงานชาปนกิจศพของน้องบุญทางไลท์ซึ่งวัย12 ปีได้จากไปญาติพี่น้องทั้งพี่ทั้งน้องทั้งญาติเนี่ย
เสียใจกันแต่อาศัยสวดมนต์อาศัยได้ยินเสียงพระสวดมนต์อาศัยทำสวดมนต์ได้ทำพุทธทำใจว่าคนเราทั้งหลายเกิดมาแล้วล้วนไปสู่กระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงช่วงกระทงในอังกฤษนี่ใบไม้ก็จะเหลืองต้นไม้ก็จะร่วงหล่นเปลี่ยนสีอากาศก็8 องศา6 องศา3 องศากลางคืนมีความหนาวเหน็บแต่วันไหนมีช่วงนี้มีหมอกเยอะวันไหนก็มีหมอกต้นไม้ก็จะเหลือแต่ใบถ้าขอไปก็จะเหลือแต่กิ่งแต่ก้านเพราะว่าความหนาวเยอะก็เป็นสารธรรมให้เราได้รู้อีกเรื่องหนึ่งว่าทำไมต้นไม้ถึงเหลือแต่ใบต้นไม้ยอมสละใบเพื่อรักษาชีวิตนะคนเราเองเพื่อจะรักษาชีวิตก็ต้องยอมสละสิ่งอะไรที่ไม่ดีไม่งามจากชีวิตนะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเราก็จะยอมเสียสละชั้นใดต้นไม้ยอมสละเพื่อรักษาชีวิตให้รอดดังนั้นพี่น้องสาธุชนที่ใกล้ใฝ่ธรรมก็คงจะต้องได้มาเรียนรู้กันว่าเราอยู่ในโลกของความเปลี่ยนแปลงนะอาตมามีบทสารธรรมที่หลวงพ่อทำให้เราท่านพูดtalking about what he loved Somebody mentioned an interesting topic which caught my mind's fancy, and so the topic of what is love from a Buddhist perspective. Some of you know where that topic has come from, and I'm going to be following this topic again in a Buddhist perspective. So it's not going to be an obvious talk. I'm going to go, I hope, on avenues where you do not expect me to go. Because that subject of what is love is not an easy question to answer. Something as fundamental to our life as love is very hard for people to grasp. And of course, you probably already in your life so far have many experiences of misunderstanding that to your great suffering and distress. So I'm going to talk and explore from a Buddhist perspective, from a monk's perspective, from a meditation perspective. What is this thing we call love? Now the first thing, of course, is that people, especially in today's age, begin by assuming that love has something to do with romance. And I think even just a few days ago I was talking with someone that even historically that which we call romantic love has an origin in history which can be very clearly pinpointed to roughly around the 15th century in Europe, when the troubadours would go around singing the first love songs. And actually they created the culture of romantic love. Beforehand, there wasn't such a thing. Cavemen would just go out with their club and just go get whatever person they wanted. There was no real romance. And of course, in some areas of our city, that things haven't changed. However, that idea of romantic love should be investigated, because for many of us, it seems to be a very important quality which we celebrate in our society, in our culture. And we should really examine it, because when we don't know it properly, again, it creates so much suffering inside of us. A lot of people really think they know love when they fall in love with another person. But so often that type of love is, to paraphrase an article from Time magazine many years ago, when one falls in love, what one is really loving is the way that person makes you feel. You're actually loving the sensation inside of yourself, that's all. Because so often that if that person is around too long, so if one develops a sense of
I know that feeling. It's like any other feeling inside the body. You get used to it, and its piquancy disappears. In this article on the chemistry of love in Time magazine many years ago, they were saying that when boy meets girl, when love happens, they can actually trace the chemicals which are secreted into your bloodstream, and they're secreted when you meet each other, when you hug each other, when you kiss each other. But after a while, usually about 2 years, they say, that the body develops a tolerance to those chemicals, and they don't turn you on anymore. That's, that's why that a lot of romances only last that long. But a very interesting story about romantic love, which gives a good understanding of where it really comes from, was from the Buddhist tale of one of the Buddha's chief supporters, who happened to be one of the queens of this king in the time of the Buddha. And this queen was actually well loved by the king. King Pasenadi, his name was, for those of you who know the story. She was called Malika. And one day she was in the palace looking out of the window, watching the Buddha go on alms round in the city. She was watching with such a wonderful smile on her face. When the king saw her, she thought, now this queen of mine, she loves the Buddha more than me. He got jealous. That sometimes happens to monks these days. This happened to the monks in our monastery. Sometimes the husbands have come to complain. They see what food they offer to the monks. They say that my wife never cooks such nice food for me. I tell the husband, we should become a monk then. Anyway, she was watching. She was watching the Buddha on alms round. And so he was watching. She was watching the Buddha on alms round, and he was watching her. And so he came up to her and confronted her. Said, "Who do you love more, the Buddha or me, your husband?" And that was one of those very tricky questions. Because she said she loved the Buddha more, because of her faith and her religious confidence. She got in trouble with her husband. She said she loved the husband, sanity more. She got in trouble with her religious vows. She said something she managed to get out of a fix. She said, "I love myself more than both of you." That was not what the king expected. And it fascinated him, that answer. Sort of, I love myself more than my husband or my teacher. So the king went to the Buddha and reported the conversation. And the Buddha said, that was a very wise wife you have. Because for many of us, even though we think we love our partner, really we love ourselves more. The acid test for this, if you really think you love your partner more than your own life, then what would you do if your partner, if your wife, say, ran away with the milkman? Milkman these days, ran away with the postman. If you really loved her, you should be so happy that she's happy. If you really loved her, isn't that what love is all about? You want her to be happy. Now she is happy. I love talking like this because it really challenges people. It's true, isn't it? We wouldn't be happy if our wife, if our husband, if our partner ran off like that. Even if they were really, really happy, with this, lovely postman fella. Why is that? It's because really our love is like an attachment love. Love the way they make us feel. It's love which has attachment, which has ownership.
And this is that first type of love which we want to talk about in the Buddhist context. The love which comes from the word mind. Many of you have been in relationships like that, which have been possessive relationships. A love which says, I'm very happy, I will love you as long as you are mine. That's what we say, my husband, my wife, my child, my parents, even my car, which I love. That type of love is what the Queen meant. You love yourself most. You love owning these things, possessing these things, having these things around. That's not a very lofty type of love. It's a very common love. It's a love which creates a lot of problems. Problems because in this life, the Buddha pointed out, we own precious little. In fact, we don't own much at all. If anything, we only rent it for a time. We only have our loved ones with us for a very, very short time. Days and nights relentlessly passing. Sooner or later, there has to be a separation. All that is mine, beloved and pleasing, said the Buddha, all that I love, will one day become separated from me. That is an eternal truth which no one can deny. When we talk about religious beliefs, that is not a belief which you have to just take on faith, take on trust. That is something which we all know as an ultimate truth. All that is mine, beloved and pleasing, will one day become separated from me. So that love which wants to own, which wants to possess, is doomed to suffering. It's loving yourself, but only creating pain and suffering for yourself when that parting happens. But of course, it's a much more wise and deeper love, which we alluded to in that little story or joke, if you wish to call it. I said, if your husband or your wife ran away with somebody else, you should feel very happy. And there's a sense there that you can feel happy when somebody else, someone you care for, is happy. It's that happiness of selfless love. That is actually quite astoundingly rare in this world. The Buddha called it like the love of a mother to her child, who gives her life for her child. What we mean by giving your life means you give everything. You can let go. It's a love which frees the other person. I give my life. I give even my happiness. I give everything I own for the happiness of my child. Now, we can't even say that to a wife or a husband, because I'll give my happiness. If you want to go off with the milkman, go off. Enjoy. Have fun. Because that type of love is just wanting the other person to be happy